brother-in-law. Na ogodau ena game sa tarovi koya o i kea. Tukuna o koya, Babu, wama mai dike. Io. Baleta. Io. Tukuna o koya, my father-in-law's in the studio. Ba! I said, baci voleka me au kila. Bulitaka na sere. Drau veikatauri liga kei noqu momo. I said, hey. Koya sa via lako cake, said, psst, noqu momo sa mai release taka dua na sere. Io. Dua na sere baleti keirau. Nona momo sa kauta mai rua na new song this morning. Na? That's why the fellow was sitting there. Are, rogo vinaka sara ga na, qori na sere baleti Vuki se cava, are? Nai, nai, ko sa, o Vuki sa sega ni dua kena sere. Oi, oi. Acha, ko sa very proud, ko kura, hey, that's my father-in-law's. Don't go now. Vinaka vakalevu, acha, ko but ni dua na siga vinaka, na siga vinaka edai. Right, but kine? Siga vinaka. Acha, Michael, sa bata, eh? Two more days for the Coca-Cola game to start. Two more days for the Coca-Cola game. Yeah. Right, but kine, ira na gone vuli koya sa raica tauni oso na noa. Ba, pero ira sa tasere mai. Right, but. Ira na tinana, but kei na tamana, na qasenivuli. Sa ki, eh? Eh? Ira na sa veimataqali lori sa tiko qo i Suva baleta na Coca-Cola game. Se macala ratou mai cici na track se cici na gaunisala. Ko sega ni kila na levu na bini ni motoka sa tu qo. Io. Right, but kini mai ke. Dua na marama sa qiri mai, nanoa sa via taroga. Sa dua na apartment sa tiko Suva. Noqu apartment sa cava sa via kitaka. Tarogi ko iko. Tarogi vinaka. E, Michael. Ai? Ba, ko iko very dangerous nomu. Nai, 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 nai. Qo na friend, na? Ko sa taroga mai, sa via dua na apartment, baleta ko ratou beka na luvena. Mai na western side, sa lako mai na Coca-Cola game. Ko nomura, e, Michael, sa tiko dua na apartment Suva. Baleta, daru lai Coca-Cola game na apartment. Coca-Cola game apartment, me luta gona. Kakua vosa lialia. Iko na qai pasta ga nomu beta. Ko koya sa lako mai na tamana, na tinana kece, na tacina. Ko ratou sa sega ni via tiko na dua na vale na relatives, na? Kila vale, kila relatives sa levu osooso. Ko ratou sa via tiko ga dua na apartment. Sa kitaka kina na everything they can cook and do everything inside the. Na gauna ba maqo levu na tamata lako mai. Ia, mai cakava na ka ni Coca-Cola game, qai levu na ogaoga tale ga sa, na? One shot, two kabutar. Right, but kina, one shot, rua, dua ga na vatu, e rua sara ga na kabutar. Na, right, but kina. Kabutar ko jire? Are, one, they say one stone, two pigeon, Michael. Oi, ko sa nanuma kabutar na pigeon, kabutar. Ko sa nanuma one stone, two na kabutar. So, sa vinaka, when you come to Suva like this, you stay one hotel, na? You hide yourself to sometime from the relatives, na? Because if you got one relatives in Raiwaqa, Raiwai, or Nadera, or Delainavesi, time sa lako mai. Ei, so sa vinaka sara ga kemudou lako mai na Coca-Cola Games, na vakamau tale ga ni. Na soli sara ga ni koro, na soli ni lotu, na ka kece vaqo. Right, but kina. Oti na Coca-Cola Game, na gone lesu tale sa oti kece na ilavo. Nomu delegation wawa tiko. You have to go and collect your lease money again. So, acha, vinaka vakalevu. Ko cei na koronivuli ko iko sa nanuma sa na wini this year? Are, Michael, koya sa tukuna noqu koronivuli Natabua, are. Oi, ko iko sa team Natabua? Are, team Natabua koya. Are, keda sa kila last year, this year, and next year too. Oh. Advance booking. So the girl, in the girls division? Girls division ko sa na gauna ko sa rogoca tiko Saint Joseph's is very, very great. Saint Joseph's? Joseph's. Nai Saint Joseph, re? Aha, Saint Joseph, Joseph, same, same, toto vata, eh? Oh, Saint Joseph. Same spelling. Saint Joseph. But myself this year, via RKS. Eh? RKS sa vosa tiko, they gonna win it, the boys division. Ratou sa sure sara ga. Acha, vinaka, vinaka, Londoni, me vakaukauwa ko ga ni vosa wale ga. Io, I'll be behind you people, baleta dua na gauna au vuli RKS vakalailai. Koya au timi Delainakaikai. Na gauna ni farming days, mai kani agriculture. Ko iko sa voleka ni koronivuli kece e Viti qo o vuli kina. O vuli mai Kashmir College. Baleta o vuli mai Korovuto. Baleta ni gauna ni vuli na gauna ya levu na noqu step school. Oi. Oh, you step from one school to another. Step school gona ya. Okay, Babu, thank you very much. So, sa vakanuinui vinaka to all the students taking part in the Coca-Cola Games. Ira sa lako tiko mai. Ira sa vata kei na tamana, vata kei na tinana, tamana, luvena, vata kei na qasenivuli kerekere. Dou kua ni Ia sa, na Redbud kina. Io, ko na lako vaka, lako, ko ni lako valilia, lako mai na qito, cakava na qito, oti ga, dua na kena kana, vakarorogo vei nanuma. Lako ga mai na inaki ni qito, lesu tale na inaki ni qito. Lesu mai, lako mai. Qo ko ni lako mai, mai vaqara, cava qo, vaqara sema. Vaqara sema, but ke dua na nomu share na FEA. Na mala, Redbud kina. Vinaka vakalevu, Michael. Thank you very much, Babu. We'll see you again tomorrow. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?